لله. الحمد لله الذي جعل لكل شيء سببا فأتبع سببا وأنزل على عبده كتابا عجبا فيه من كل شيء حكمة وأدبا. الصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Alhamdulillah, tidak ada kata yang paling pantas yang sepatutnya kita ucapkan secara berulang-ulang kecuali kalimat alhamdulillah sebagai bukti dan bentuk rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allah Ta'ala iya engkae mawerekki siega-egana pammasena, anrengnge pabberena. Termasukni nawerekki alampereng umuru, ajappa-jappa tubu teppe lao ri alena. Sehingga alhamdulillah, pada malam yang ke-15 bulan suci Ramadan ini, engkaki pada hadere maddeppu-deppungeng, mattampa barakka, manginring pammase, maddarari ininnawa, tennapodo Puang Allah Ta'ala engkaki nawereng addampenna, enrengnge ilolongengngi riona nasaba barakka'na iyae uleng Ramalang. Salawat dan salam yang tak lupa kita curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji toriporiona Puang Allah Ta'ala. Nabi iya engkae mancaji toripojinna Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi iyaro idi rupa tauwe naengkaki makkacue madeceng lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nato mattuju laleng ilolongengngi uppe'na lino, lebbi-lebbi paha assalamakeng maneng tungke matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah tarawih rahimakumullah. Insya Allah, ilalenna iyaro kesempatan mabbarakkae, upiminasai palettukekki dua tellu ada-ada papparekkarang, ada-ada pappaseng agama. Sarekkoammengngi engkani mancaji motivasi, engkani mancaji pendorong bagi kita semua. Sarekkoammengngi engkani pakkeguna madeceng iyare atuo-tuongetta cinampe'e iya engkae napinrengki Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi engkaki pakkeguna iyaro wettu enrengnge kesempatan iya engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala. Naweddingngi lolongeng aga iya loloang esso wenni. Iyanaritu, Rabbana atina fid dunya hasanah, yelloi decenna ri lino ri Puang Allah Ta'ala, wa fil akhirati hasanah, enrengnge yello toi decenna ahera, wa qina adzabannar, enrengnge sarekkuammengngi engkaki napabelai Puang Allah Ta'ala pole ri paccallanna apinna ranaka. Nasaba iyatu idi tauwe, sitongeng-tongenna kenapa dalam bulan suci Ramadan ini ipamegai paddoangetta ri Puang Allah Ta'ala, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jadi, iyaro idi rupa tauwe, yang pertama kita minta kepada Allah adalah ridhonya. Riona Puang Allah Ta'ala ko diolo riellau, nomoro dua mi suruga. makkeda, narekko napurani Puang Allah Ta'ala, namaseni Puang Allah Ta'ala idi rupa tauwe, nanamuni nayello surugana, nawereng tokki Puang Allah Ta'ala, makanya sikirni pamete lalenna iyaro ramalang, Nasyhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah, nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah tarawih rahimakumullah. Narampai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang mapaccinna makkeda, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napatarakkai derajatna, napatarakkai tudangenna. To magai, yang pertama, to engkae mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua, to engkae riwereng paddissenna ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyana teppe'ta idi rupa tauwe lao ri Puang Allah Ta'ala, mancajiwi modala maraja untuk mangolo ri esso ri munrinna Puang. Teppe enrengnge tau iya engkae nappunnangi tasseddi rupa tau, mancajiwi modala maraja, modala battoa untuk mangoloki rewe ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana Puang Allah Ta'ala sininna iyaro sewa-sewa engkae napparentaiangngi idi rupa tauwe, sarekkuammengngi iyaro idi rupa tauwe, na engkaki mancaji ata mateppe, enrengnge engkaki mancaji ata mitau lao ri alena Puang Allah Ta'ala. Ri bicaranna teppe'e, engka nengka sewwa wettu malaikat Jibril newa siruntu tellu olokolo. Jadi, iyaro malaikat Jibril engka tellu olokolo jokka newa sipabbicara. Yang pertama, iyaro tedongnge. Makkutana malaikat Jibril makkeda, "Eh, tedong, maraga tu musedding peneddimmu, perasaanmu napancaji tedong Puang Allah Ta'ala?" Mappebaliwi tedongnge makkeda, "Eh, Jibril, sukkuru anreka naseng ri Puang Allah Ta'ala mancaji tedong. Namuni engka macarepa watakkaleku, marota watakkaleku, de'ke sukkuru anreka Jibril mancaji tedong, ibandingkangngi Puang Allah Ta'ala, meloka napancaji panning." Jadi lettesi malaikat Jibril makkutana ri panning, makkeda, "Eh, panning, na iya iko, maraga perasaanmu, maraga peneddimmu napancaji panning Puang Allah Ta'ala?" Makkeda panning, "Jibril, sukkuru anreka naseng ri Puang Allah Ta'ala mancaji panning, namuni engkaka matinro taggattung, uwe temeku terkadang mucemme, de'ke sukkuru anreka mancaji panning Jibril, dibandingkan napancaji lapika Puang Allah Ta'ala." Jadi makkutana si Jibril ri lati, makkeda, "Eh, lati, na iya iko maraga peneddimmu perasaanmu napancaji lati Puang Allah Ta'ala?" Mappebaliwi lati makkeda, "Eh, Jibril, sukkuru lanreka naseng ri Puang Allah Ta'ala mancaji lati. Namuni naseng engkaka tuwo ri yawana tanae boluaku pajoppa, bahkan mabiasaka nappejja rupa tauwe, de'ke sukkuru lanreka Jibril mancaji lati. Ibandingkangngi naseng napancaji tauka Puang Allah Ta'ala, na de'gaga teppe wappunnang lao ri Allah." Jadi nalebbirengngi tedongnge mancaji tedong, nalebbirengngi panningnge mancaji panning, nalebbirengngi latie mancaji lati, ibandingkangngi mancaji tau, na de'gaga teppe enrengnge tau nappunnangi lao ri Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyana yang pertama golongan yang engkae ripatarakka derajatna ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu to engkae mateppe teppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi jagai teppetta, jagai tautta, nasaba iyanahe mancaji bokongngi, mancaji modala battoa untuk mangolo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyatu rampe makkeda, pada ebbuki bokong temmawari maega, nasaba alalengetta mattuju akhera merupakan tasimmawatta makkewiri, malameng temmaggangka, na iri langi teppaja pole, nateppo bombang temmallawangeng, pallawangeng temmakkabela, sumpereng temmakkabela. Kemudian yang kedua, ri lalenna iyaro aya'e napatarakkai Puang Allah Ta'ala derajatna to mateppe'e. Yang kedua, ipatarakka toi derajatna kedudukanna to engkae mappunnangi paddissengeng. Jadi, iyanahe alebbirenna riasengnge paddissengeng. Nasaba ilalenna iyae atuo-tuongetta survei telah membuktikan bahwa dengan ilmu manusia bisa berkarya, dengan ilmu manusia bisa berprestasi, dengan ilmu ibadah seseorang bisa menjadi sempurna dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyatu idi tomatoae, napunnangiki seddi kewajiban untuk pattuntu paddissengengi anakta, pattuntu paddissengengi wija-wijatta. Terutama iyaro paddissengeng agamae, nasaba de'na gaga mana kaminang madessing, de'na gaga mana kaminang madeceng napammanareng seddie tomatoa lao ri anakna, lao ri wija-wijanna. Sengadinna ampe-ampe madeceng iyarega paddissengeng madessing ri lalenna. Nigi-nigi tomatoa mate, waramparang bawang nasalaingengngi anakna, majeppunna wedding jadi massasa mappagewang anak ri munri amatengeng. Nigi-nigi tomatoa mate, pangka'ni anrengngi jabatan bawang nasalaingengngi anakna, wedding jadi sigaja sebacci-bacci anakta ri munri amatengeng. Tapi nigi-nigi tomatoa, natarongi paddissengeng anakna, natarongi ampe-ampe malebbi anrengngi ampe-ampe madeceng ri munri amatengenna, maka insya Allah, de'tu nallupaiki anakta, tetteki simata mello doangeng. Tapi narekko de'gaga pendidikanna seddi anakna, jangankan mello doangengngi tomatoanna, mello doangengngi lagi alena terkadang nallupai, apalagi untuk mello doangengngi tomatoanna. Itulah pentingnya ilmu dalam kehidupan. Okkona ri monro pentingna riasengnge paddissengeng agama, sipatu laloi iya seddie tomatoa engka laloi untuk napagguru anakna. Tama ko pesantren, madrasah, sekolah agamae. Nasaba mancaji modala baik ri lino lettu matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyaro Nabi Sulaiman alaihissalam irampai seddie sejarah makkeda, iyaro Nabi Sulaiman purami ripappila ri Puang Allah Ta'ala nasaba tellu sewa-sewa. Nabi Sulaiman pernah disodorkan dengan tiga pilihan oleh Allah, antara harta, kekuasaan, dan ilmu. Jadi, iyaro pangulutta Nabi Sulaiman ipappilani ri Puang Allah Ta'ala asogireng. Yang kedua, kekuasaan, pangkat, dan jabatan. Yang ketiga, ilmu, paddissengeng. Iyaro Nabi Sulaiman alaihissalam napileni paddissengengnge. Sehingga barakka'na iyaro paddissengeng engkae nappunnangi Nabi Sulaiman, sehingga asogirengnge enrengnge kekuasaan maccinrolei ri monri paddissengenna Nabi Sulaiman. Makanya sampai pada hari ini, yako meloi mabbicara asogireng tauwe, de'gaga mabbiasekiwi asogirenna Nabi Sulaiman alaihissalam. Engka perrampe makkeda, onro sogina iyaro Nabi Sulaiman. Gonci bolana bawang sibawa gonci kamarana 40 unta tegei. Iyaro gonci bolana sibawa gonci kamarana Nabi Sulaiman, onro sogina. Melosi mabbicara pangka enrengnge jabatan kekuasaan. Iyaro Nabi Sulaiman tennia makkeda taumi bawang naparenta. Tapi Nabi Sulaiman nasaba amaccangenna iwerengngi kekuasaan ri Puang Allah Ta'ala, namuni anging naparenta to, jin naparenta, bahkan Nabi Sulaiman onro accana, de'na makkeda 12 bahasa bawang nakuasai, tetapi bahasa binatang pun itu Nabi Sulaiman mengerti. Makanya iya di dalam Al-Quran mapaccingi engka riaseng surah An-Naml. Makkebettuangngi surah semut, assipabbicarangenna Nabi Sulaiman sibawa iyaro bere-bere. Nasaba mage Nabi Sulaiman napahangngi bicaranna iyaro olokolo'e karena atanringenna paddissengeng iya engkae napunnai. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku jamaah tarawih. Iya engkae maneng pada riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, apatah lagi iya tu idi rupa tauwe engkaki massompa makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, harus pada sibawai nasaba paddissengeng. Makanya iya Nabi sallallahu alaihi wasallam makkedai, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Nigi-nigi to melo salama lino, melo bahagia tuo ri lino, makanya Nabitta, "Fa alaihi bil ilmi," taro lalo nasibawai nasaba paddissengeng. "Wa man arada al akhirah," na nigi-nigi to melo salama bahagia tuo ri akhirat, masenni Nabitta, "Fa alaihi bil ilmi," taro lalo nasibawai nasaba paddissengeng. "Wa man aradahuma," na nigi-nigi to melo duae, salama lino, salama akhirat, bahagia lino, bahagia akhirat, aga naseng Nabitta, "Fa alaihi bil ilmi," taro laloi nasibawai nasaba paddissengeng. Okkone monro penting yasengnge paddissengeng. Nasaba ibadah engka ipegau idi rupa tauwe, passompata pakkasiwiatta harus engka maneng paddissengeng. Massempajangki engka paddissengeng, mappuasaki engka paddissengeng, massumbaki, massekkeki engka paddissengeng, haji, umrah, dan lain sebagainya, engka maneng paddissengeng ri lalenna. Makanya syaratnya sarekkuammengngi iyaro idi rupa tauwe natarimai madeceng Puang Allah Ta'ala passompata ibadata, maka taro laloi nasibawai nasaba paddissengeng. Nasaba de'na cedde, banyak manusia de' ditarimai paddoangenna, de' ditarimai passompana, de' ditarimai ibadahnya oleh karena ade'na gaga paddissengeng nappunnangi di dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Sebagai penutup, engka seddi carita. Ini mengenai pentingnya yang namanya ilmu, pentingna iyaro yasengnge paddissengeng. Engka seddi tomatoa ri lalenna uleng Ramalang. Iyaro lapong tomatoa nakennai peddi ulu tangngasso mappuasa Ramalangnge. Wettunna nakenna peddi ulu ri tangngassoe, nasuroi eppona makkeda, "Ena, essu maniko cinampe mellingekka Bodrex, pabbura peddi ulu." Jadi iyaro eppona jokkani kasi mellingangngi nenena Bodrex, obat sakit kepala. Wettunna nalesu eppona ri bolana, nawerenni iyaro Bodrex e anakna, nawerenni Bodrex e indo'na. Kemudian iyaro indo'na mellausi sikaca uwai. Jadi yaweressi uwai ri eppona. Gangkanna iyaro lapong tomatoa nenung iyaro Bodrex e, nasaba nakennai peddi ulu tangngassoe uleng Ramalang mappuasai, purani yellingang Bodrex ri eppona, nenuni iyaro Bodrex e. Jadi makkutana eppona makkeda, "Indo, manengka menungi Bodrex namappuasaki uleng Ramalang?" Jadi makkedai indo'na, nasaba iyaro indo'na ternyata hobbi manontong sinetron, korban iklan. Makkedai indo'na, "Ena, itulah okenya Bodrex, bisa diminum kapan saja." Coba, anu lucu. Perkara kecil, akan tetapi nasaba de'gaga paddissengeng makessing maccinrola ri lalenna marusai puasana iya seddie tomatoa gara-gara menung bonre setengah esso. Nasaba iyaro ita ri televisie iklannya makkeda, itulah okenya bodrex bisa diminum kapan saja, termasuk namo ramalang puasa tangngessureng to. Aga sabana nabatal puasana? Nasaba gara-gara paddissengeng cedde. Ini menunjukkan bahwa betapa pentingnya, pentingna tu iyatu idi rupa tauwe to harus mempunyai paddissengeng di dalam beribadah kepada Allah. Sarekkuammengngi iyaro ibadata, pakkasiwiatta, passumpata engka essa sehingga wedding engka natarima ri sesena Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi wedding mancaji saba nassabari nariruntu'i upe'na lino, makkutoparo barakka'na assalamakeng mannennungeng matti ri esso ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat sidang jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira cukup demikian yang sempat kami sampaikan. Nulle barakka mupagakka ceramaku. Mamuare kami napabbarakka Puang Allah Ta'ala lao ri pada maneng. Lebih-lebih paha mancaji pangajai aggurungngi lao ri aleku secara pribadi. Mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatiannya. Upaccappui nasaba warekkada-warekkada pappassalama. Akhirul kalam. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi.